거 있죠? អង្គជំរះកម្មបន្តកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីសំណាកាសម្រាប់ថ្ងៃនេះតាមកាលវិភាគនិងការសម្រេចកាលពីម្សិលមិញគឺក្រមមេធាវីនាំមុខតំណាងដើមនឹងរដ្ឋធម្មនីនឹងមានពេលវេលា1ម៉ោងបន្ថែមនៅក្នុងការតាំងទំនោរដេញដោលចំពោះសាក់សីកង្គីអ៊ីវហើយដូច្នេះអង្គជំរះសូមបកគលវេទិកាជូនទៅមេធាវីទទួលសិទ្ធិនៃមេធាវីនាំមុខតំណាងដើមម្ដងរដ្ឋវិនីដើម្បីមានឱកាសក្នុងការតាំងទំនួលដេញដោលចំពោះសាក់សីសូមអញ្ជើញThank you very much, Your Honours. មេធាវីសូមអរគុណច្រើនលោកប្រធាន Mr. Kang Gek-il. លោកកាំងហ្គេកអ៊ីវYesterday, we left off at a point where you were giving evidence about the interrogation of prisoners who were foreign nationals. You said that you recruited an English-speaking translator from amongst the prisoners who attended with the interrogator to assist at the interrogation session. You also said that you attended the sessions to ensure that the interpreter actually understood the language that he was supposed to interpret. Do you agree that this is what you said?បានដែរទេដូច្នេះលោកឯកភាពនឹងអ្វីដែលបានលើកឡើងដូច្នេះកាលពីម្សិលមិញដែរទេអរគុណគៀមរដ្ឋប្រសានលោកប្រធានខ្ញុំមិនក្រុមតែឯកភាពនឹងសម្ដែងខ្ញុំទេសភាការនេះខ្ញុំនៅចាំច្បាស់ចាំច្បាស់អត់ស្ពេចស្ពិលទេគឺអញ្ចឹងYou said also that you had received, seen, read, and remembered the confessions of the four Westerners who came into SP1. And for the record, this is a reference to Kerry Hamill and John Dewhurst, who came off one boat, and to Michael Deeds and Christopher Demos, who came off another boat. Do you confirm this? អរគុណឯកសារនេះបើនិយាយពីអានខ្ញុំមិនបាននិយាយយកចិត្តទុកដាក់ប្រមាណទេនេះជាទី1ប្រុសអីប្រុសក្នុងពេលសួរចម្លើយហ្នឹងមិនប៉ុនកតៃអាមេរិកាឲ្យខ្ញុំដល់ត្រឹមនេះហើយសិវិការមកតែអញ្ចេះសរុបមកឥឡូវនេះខ្ញុំវិញអស់នៅចាំតែវិធីមួយយ៉ាងដែលវិធីដើរក្នុងព្រីទៅពិនិត្យមើលផ្លៃឈើតើផ្លៃឈើអ្វីដែលអាចពោកកើតផ្លៃឈើអ្វីដែលអាចពលនៅចាំបញ្ហានឹងមួយដូច្នេះនិយាយមួយម៉ាត់ខ្ញុំនៅតែថែរក្សាអំណះអំណាងរបស់ខ្ញុំពីម្សិលមិញថាចម្លើយទាំងអស់នេះខ្ញុំមិនបដិសេធយ៉ាងស្រងទេហើយក៏មិនយល់ព្រមថាពិតទាំងស្រុងដែរធម្មតាទេយើងជាអ្នកសួរយើងជាអ្នកវិភាគមិនដែលទទួលស្គាល់អីដែលមកថ្មីភ្លាមថាពិតទាំងស្រុងឬក៏មិនពិតទាំងស្រុងទេនេះជារឿងដែលខ្ញុំនៅថែរក្សាឯចម្លើយទាំង4ខ្ញុំវិញអស់ហើយនៅចាំបានតែម្យ៉ាងគឺអារបៀបពិសោធន៍ផ្លៃឈើនៅក្នុងព្រីដែលយើងមិនស្គាល់បន្តហូតនោះខ្ញុំសូមបញ្ចប់បញ្ហាបាត់នេះអូខេ Mr. Kang Gek-il from your memory of the CIA confessions from the foreign nationals could you inform the court about the level of detail with which the victims provided information about their purported CIA workworkYou mentioned that some of the confessions were quite lengthy.
My question is, what type of activities, operations, and missions did the victims confess to? ខ្ញុំជម្រាបដោយត្រង់ថារំលឹកមិនឃើញទេជារួមខ្ញុំដូចជានៅចាំបានថាពួកនេះសារភាពតែខ្លួនមកធ្វើប្រតិបត្តិការយកការនិយាយមួយម៉ាត់ដូចគេហៅថាចារកម្មនេះខ្ញុំនៅចាំដូចជាពួកទាំង4នាក់ហ្នឹងសារភាពអញ្ចឹងក៏ប៉ុន្តែឲ្យច្បាស់ងវិញអស់ហើយភ្លេចអស់ហើយ Did these victims write about regional affairs, regional foreign affairs, and how the political objectives of the purported CIA operations that they purportedly worked with operated in the Southeast Asian region? Did these victims write about matters such as the CIA military structures, the chain of command that they purportedly followed, the salary and pay points that they were ranked as, the military promotion structures, and details about the CIA training courses and programs? អគុណយើងនេះប្រសាទលោកប្រធានខ្ញុំនៅតែឆ្លើយតដែលទេវាយូរឆ្នាំហើយហើយមិនកាលនោះខ្ញុំមិនយកចិត្តទុកដាក់ផងបញ្ហានេះពីព្រោះអីពីព្រោះចារកម្មដែលចូលមកស្រុកខ្មែរម្ដងពីរម្ដងពីរបែបនេះវាគ្មានខ្សែសង្វាក់ឯណាស្រុកខ្មែរល្មមឲ្យចាប់តទៅទៀតទេនេះជាមូលហេតុដែលខ្ញុំមិនសូវយកចិត្តទុកដាក់ហើយដូចខ្ញុំជំរាបអញ្ចឹងចម្លើយនេះ ខ្ញុំមិនទទួលស្គាល់ថាពិតទាំងស្រុងហើយក៏មិនទទួលស្គាល់ថាមិនពិតទាំងស្រុងដែរទុកឲ្យខាងលើគេវិភាគចុះគេសម្រេចចុះដូច្នេះវាមិនមែនជាបញ្ហាទោះបីវាមានខ្សែបណ្ដាញយ៉ាងម៉េចក៏ដោយវាមិនមែនជាបញ្ហានៅកើតនៅក្នុងស្រុកខ្មែរដែរវាជាចារិកបែបរបស់បញ្ជូនមកពីចម្ងាយនេះបើសិនជាបញ្ហានឹងវាពិតដូច្នេះខ្ញុំភ្លេចអស់ខ្ញុំនៅចាំបានតែម្យ៉ាងដូចខ្ញុំបានជម្រាបរួចមកហើយគឺរបៀប វិសោធន៍ផ្លែឈើដែលយើងដើរក្នុងព្រៃទៅគេឃើញផ្លែអីយកមកវិសោធន៍យ៉ាងម៉េចដើម្បីហូបកើតកុំឲ្យវាពុលនេះនៅចាំច្បាស់ Mr. Kongek Il, I'll ask you again, did these victims write about in their confessions American foreign policy, communism in the region, CIA intelligence missions regionally, international relations, for example, relations with the Soviet Union and the Soviet? Your Honor, I think there might be a problem with my microphone. Good morning, Mr. President. Good morning, Your Honors, and good morning to everyone in and around the courtroom. I think it is becoming more of a charade at this point for the consul to try to use what's in the content to cajole the witness into remembering. It appears that the trial chamber has already allowed counsel to use the contents of the confession, even though it was taken under torture. Since that is the case, and since counsel has represented
that the contents of the confession are not being used for the truth of the matter asserted in the confession, but merely what is in the confession itself to show the level of detail that would have been imparted to the person being tortured by the gentleman here and his co-workers. It seems appropriate to use the confession to refresh the gentleman's memory, and then we can be done with this charade, in a sense, where one is being told, do you recall the details of this, which are clearly from the report, and the gentleman saying, I have no recollection, 3 to 5 years ago, even though he remembers things that whenever he wants to remember quite vividly. So let's just use the confession itself to confront the witness, to refresh his memory, and I think this one may expedite the proceedings. Thank you. Thank you. សាកសៃនោះនេះគាត់ចាំឬមិនចាំយើងគោះគោះមិនគួរធ្វើដូច្នេះទេដើម្បីឲ្យនីតិវិធីរបស់យើងលឿនជាងនេះទៅមុខបាទជំទាស់របស់មេធាវីអន្តរជាតិកាលពីក្តីលោកយើងតារីមានប្រសិទ្ធភាពមេធាវីមិនត្រូវដកត្រង់នៅខ្លឹមសារនៃចម្លើយសារភាពដែលបានមកពីការធ្វើទរណកម្មយកមកធ្វើជាមូលដ្ឋាននៅក្នុងការដេញដោលចំពោះសាក់សីនីតិបញ្ហាទី2សាក់សីបានឆ្លើយបញ្ជាក់ហើយថាខ្លួនមិនចងចាំអ្វីទាំងអស់ទៅលើខ្លឹមសារនៃចម្លើយសារភាពរបស់ជនរងគ្រោះចំនួន4នាក់ជាបុជនបរទេសនៅក្នុងមន្ទីរស-21កន្លងមកនេះលើកលែងតែវិធីមួយគត់ដែលរបៀបនៅក្នុងការចំណាំផ្លែឈើណាដែលអាចហូបបានហើយផ្លែឈើណាដែលពលមិនអាចហូបបានប៉ុណ្ណោះចម្លើយរបស់សាក់សីគឺបានបញ្ជាក់ច្បាស់ហើយថាព័ត៌មាននៅក្នុងចម្លើយសារភាពទាំងនោះខ្លួនមិនចាំអ្វីទាំងអស់ដូច្នេះពេលវេលាដូចជាកាន់តែទៅមុខហើយហើយបើអត់អស់ទំនួយើងនឹងបកគលឲ្យទៅភាគីដទៃទៀតដើម្បីតាំងទំនួបន្តទៅទៀតដើម្បីសន្សំពេលវេលាThank you, Your Honours. I'm not entirely sure what the fruit picking incident goes to, but given that time is limited, I will move on. Mr. Kang Gek-il, I want to move now back to the topic of the interrogation sessions with the selective interpreter which you attended with. Was the interpreter at the interrogation session the same person who wrote the English version of the confession that was ultimately received by you? Yes, the interpreter. Yes, but the question was the interpreter who attended at the interrogation session the same person who wrote the English version of the confession? I'm sorry, was that person the same person who wrote down the Khmer version of the confession which you received? No, you never say at the bottom of the Khmer, you can't say at the bottom of theអរគុណអ
បើតាមខ្ញុំចាំអ្នកដែលបកប្រែនេះតាមមនុស្សម្នាក់ទេតាំងពីដើមដល់ចប់ឯចំណែកអសរអង់គ្លេសនោះជារបស់ជនរងគ្រោះដែលត្រូវតែសរសេរសេចក្តីសារភាពនេះដែលពេលនោះគេហៅថាអ្នកទោសឯចំណែកជាអសរខ្មែរគឺជាអសររបស់អ្នកសួរចម្លើយគេសរសេរនឹងខ្ញុំសូមបញ្ចប់ប៉ុណ្ណេះWitness, do you speak and can you understand the English language? តើលោកអាចនិយាយនិងយល់ភាសាអង់គ្លេសដែរឬទេ?អរគុណ ជំរាបសួរលោកប្រធានខ្ញុំចំណេះវិជ្ជាអង់គ្លេសតិចណាស់ក៏ប៉ុន្តែក្នុងឋានៈខ្ញុំជាប្រធានសម21ខ្ញុំយល់បញ្ហាដែលត្រូវធ្វើនៅពេលដែលចាត់តាំងចាប់ផ្ដើមសួរចម្លើយខ្ញុំទៅស្ដាប់គេសួរដំបូងមកឃ្លាពីរដល់រួចហើយខ្ញុំសង្កេតឃើញថាគេនិយាយភាសាអង់គ្លេសវាហាក់ដូចរលូនទៅរបស់គេហើយខ្ញុំសួរតើឯងឈ្មោះអីហ่ะសំទោសណាស់ហ្នឹងកាលនោះខ្ញុំហៅឯងចំពោះអ្នកទោសខ្ញុំហៅឯងឯងឈ្មោះអីហ่ะវាប្រាប់ហើយកូនណាអ្នកប្រាប់ថាខ្ញុំកូនសរិនឆាខ្ញុំថាអូសូមបញ្ជាក់ជូនអង្គប្រជុំថាសរិនឆានេះជារដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងការបរទេសរបស់ស៊ីនុមិនស្ទើរទេដូច្នេះគេទៅរៀននៅអង់គ្លេសប្រហែលឆ្នាំខ្ញុំសួរតែខ្ញុំភ្លេចទៅហើយអូខ្ញុំចង់ដឹងថាតើវាចេះខ្មែរមែនមែនអូវាចេះអង់គ្លេសច្បាស់មែនមែនខ្ញុំសួរសំទោសចុះខ្ញុំនិយាយឲ្យត្រង់ពាក្យហ្នឹងវាចំអេះចំអានបន្តិចខ្ញុំថាឥឡូវអង់គ្លេសគេនិយាយថាកូនមិនចောက်ក៏ចុយនិយាយថាម៉េចដល់តែអានោះឆ្លើយ Son of bitch ខ្ញុំថាអាគេចេះច្បាស់តាំងអាពាក្យកលុកកលៀតជេបតិកតាសានក៏ចេះដែរខ្ញុំថាអូគេចេះមែនតាអើអញចេះមែនជួយអញទៅប្រែឲ្យស្រួលដូច្នេះខ្ញុំសូមបញ្ចប់ប៉ុណ្ណេះ But witness, was your English at a level where you could understand what the Englishman, what the Americans were saying during the interrogation session? ជនជាតិអាមេរិកឬក៏អ្នកទៅបរទេសនោះនិយាយអ្វីដែលគាត់លើកឡើងដែរឬទេ?អរគុណ ជំរាបប្រសាសន៍លោកប្រធានខ្ញុំអត់នៅសួរទេ ខ្ញុំទៅនេះគ្រាន់តែដឹងសមត្ថភាពអ្នកបកប្រែប៉ុណ្ណោះឯចំណាយការសួរតទៅទៀតអ្នកសួរគេម្ចាស់ការនេះខ្ញុំសូមបញ្ចប់ប៉ុណ្ណេះ Do you remember saying in evidence yesterday that the duty of S21 was to counter espionage and that was why you were required to find CIA, KGB and Yuen in Cambodian territory? Is that what you said? នៅក្នុងទឹកដីដែនដីរបស់កម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យនេះជាអ្វីដែលលោកបានលើកឡើងដែរឬទេ?អរគុណ ជំរាបប្រសាសន៍លោកប្រធានម្សិលមិញខ្ញុំនិយាយពីភារកិច្ចរបស់មន្ទីរស21មន្ទីរស21នេះជាអង្គភាពប្រតិចារកម្មប្រតិចារកម្មនេះបើជាភាសាបារាំងគេហៅថា contre espionage ភាសាអង់គ្លេសមិនគេហៅអីទេដូច្នេះមិនមែនភារកិច្ចស៊ើបការទេភារកិច្ចតាមដានវេកមុខពួកចារកម្មDo you remember saying in evidence earlier when questioned by the prosecutor
The main purpose was to extract systematic confessions from prisoners, and we had to elicit the answers from them that they carried out or conducted certain activities that were interrelated from the early days to date. And as for the veracity of these confessions, it was up to the upper echelons to decide. ដែលបានរៀបរាប់នោះគឺវាអាស្រ័យទៅលើថ្នាក់លើជាអ្នកសម្រេចតើលោកចាំថាបាននិយាយដូច្នេះដែរទេអរគុណជំរាបប្រសាទលោកប្រធានភារកិច្ចនេះខ្ញុំសូមទទួលស្គាល់ទោះបីការប្រែចុះប្រែឡើងជាភាសាវលីអៀងបន្តិចបន្តួចក៏ដោយក៏ខ្ញុំនៅតែកល់ថាវាមានលក្ខណៈពិតហើយថាខ្ញុំនិយាយចឹងមែនហើយក្រាន់សូមបញ្ជាក់ថាការប្រែភាសាចុះឡើងមកដល់មេធាវីក៏បកប្រែនេះវាលីអៀងពីនេះដើមបន្តិចសូមទុកបញ្ហានេះទៅមើលអាដែលខ្ញុំនិយាយដំបូងជាមួយនឹងព្រះអញ្ញាជាភាសាខ្មែរThank you. Would I be correct then to say that it did not matter what the prisoner actually said or what the truth about their history and background actually was? The fact is that you were required to extract a confession and that the formal responses as collected by S21 were always that the prisoner had been engaged in espionage or subversion activities.ទាំងអស់ដែលជាចំណោយសារភាពនោះថាជនរងគ្រោះអ្នកទោសនោះបានធ្វើនៅសកម្មភាពចារកម្មមួយចំនួនក្នុងនាមជាកងកម្លាំងរបស់ជនបរទេសតើត្រឹមត្រូវដែរឬទេ អរគុណ ជំរាបប្រសាទលោកប្រធានសំណួរនេះមានសភាពការថ្មីបន្តិចចូលទៅលក្ខណៈនៃការកសាងសំណុំរឿងនៅសំទី1ខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ថាចិត្តថ្លើមរបស់កម្មាភិបាលសួរចម្លើយដូចខ្ញុំបញ្ជាក់រួចមកហើយកូនចៅខ្ញុំទាំងអស់សុទ្ធតែមិនដែលទទួលស្គាល់ស្អីថាពិតទាំងស្រុងហើយស្អីក៏មិនទទួលស្គាល់ថាមិនពិតទាំងស្រុងដែរចម្លើយក៏ធួនជាឧទាហរណ៍ឆ្លើយហូរឆ្លើយហាយខ្ញុំមិនទទួលស្គាល់ថាពិតទាំងស្រុងហើយក៏មិនទទួលស្គាល់ថាមិនពិតទាំងស្រុងដែរខ្ញុំរញទៅឲ្យខាងលើដែលគេបានយល់ដឹងទូលំទូលាយនេះមួយគេជាអ្នកមានសមត្ថកិច្ចពេញលਿੰងពេញបរិបោនិងវិភាកនិងសម្រេចតើគេសម្រេចដូច្នេះយុទ្ធវិធីសួរចម្លើយរបស់អ្នកស21គឺខំធ្វើម៉េចដើម្បីឲ្យបានចម្លើយមួយដែលខ្លួនបានត្រិះរិះពិចារណាដូចខ្ញុំបានជម្រាបមេធាវីម្សិលមិញហើយពេលណាត្រូវសួរយ៉ាងម៉េចពេលណាត្រូវដកថយមកគិតសិនយ៉ាងម៉េចតើពេលណាប្រើវិធានការស្អីទៀតដូច្នេះគេមានទិសដៅរបស់គេចង់បានចម្លើយសារភាពមួយដែលគេខំទោះវាធ្វើការឲ្យបានត្រឹមត្រូវមួយកម្រិតណានេះខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ប៉ុណ្ណឹងOnce you extracted confessions from special prisoners, such as the foreign prisoners, who in the upper echelons did you forward these confessions to? ថ្នាក់លើណាដែលលោកបញ្ជូនចម្លើយសារភាពទៅឲ្យនោះ អរគុណ អ្នកទោះមកជា2តំណាក់ មកតំណាក់បញ្ជូនមកឲ្យខ្ញុំគឺបងសំសេនពេលដែលសួរចម្លើយបានប្រហែលជាគាត់នៅជាមួយនឹងខ្ញុំដល់ហើយទេប្រហែលជាមុនថ្ងៃ15ខែសីហា1977
នេះខ្ញុំគ្រាន់ប្រហែលទេមិនច្បាស់ទេបើសិនបើចម្លើយយកបានក្រោយនោះគឺខ្ញុំត្រូវទៅបញ្ជូនទៅបងនួនគឺមុនជានេះដោយឡែកពួកពីរអ្នកដែលមកក្រោយនេះគឺខ្ញុំបញ្ជូនទៅបងនួនជាWhat did Son Sen and Nun Chia do with the confessions after they received them? Son Sen និង Nun Chia គាត់ចាត់ការជាមួយនឹងចម្លើយសារភាពដោយរបៀបណានៅពេលគាត់បានទទួលចម្លើយសារភាពនេះ? អរគុណ ជំរាបប្រសាទលោកប្រធានអចិន្ត្រៃយ៍មជ្ឈិមបកដែលក្នុងនោះមានបងនុនជាហើយនិងបងសុនសេនចាត់ការយ៉ាងណាលើចម្លើយសារភាពនេះតាមសមត្ថកិច្ចរបស់ខ្ញុំអត់ដឹងទេតាមសមត្ថកិច្ចរបស់អចិន្ត្រៃយ៍ខ្ញុំអត់ដឹងទេខ្ពស់ផុតការយល់ដឹងរបស់ខ្ញុំដឹងតែម្យ៉ាងគឺបានចម្លើយសារភាពជូនគាត់សម្លេចឲ្យខ្ញុំកំទេចនេះប៉ុណ្ណឹងWere directives such as the order to burn the foreign Westerners made in one broad direction or policy, or was it all decided on a case-by-case basis as the victims arrived? ទៅតាមករណីនីមួយនីមួយនៅពេលដែលជនរងគ្រោះមកដល់កន្លែងលោកនោះអរគុណការសម្រេចជាទូទៅចំពោះគ្រប់ករណីជនរងគ្រោះដែរយកទៅពិឃាតនៅទៅបីនៅជើងឯកក៏ដោយទៅបីនៅក្បែរស21នឹងក៏ដោយធ្វើម៉េចធានាឲ្យច្បាស់ថាបានសម្រាប់ហើយមិនមែនដោះលែងទេដូច្នេះហើយបានជាមានអ្នកទោសខ្លះបងនួននេះបញ្ជាឲ្យខ្ញុំថតនៅពេលដែលក្រោយសម្រាប់ហើយដល់ឡាយជនបរទេសទាំង4រូបនេះខ្ញុំចាំច្បាស់បំផុតគឺ2អ្នកក៏ប៉ុន្តែខាង2អ្នកមុនក៏ប្រហែលជាត្រូវបញ្ជាឲ្យដុតទាំងណែឲ្យដុតឲ្យសោះឲ្យអស់ដែរនេះវាមានលក្ខណៈប្លែកគ្នាអញ្ចឹងWere the confessions of special prisoners, such as the Westerners, also sent to other people in the upper echelon, such as Ying Siri and Kyosom Phong? Were the confessions of special prisoners collected and later analysed, and were they later used as propaganda for the party? ក្រោយមកត្រូវបានយកទៅប្រើក្នុងការឃោសនាសម្រាប់បកឬក៏យ៉ាងណាដែរ?អរគុណជំរាបប្រសាទលោកប្រធាននៅក្នុងបកកុម្មុយនីសកម្ពុជាមានចលនាមួយយកចម្លើយរបស់អ្នកទោសខ្លះយកទៅអានឲ្យមហាជននៅក្នុងអង្គភាពយោធាស្ដាប់អ្នកដែលអានគឺបងសំសេនតែម្ដងគាត់យកទៅអានបើតាមខ្ញុំចាំយកចម្លើយបោះពេជ្រឆនហៅសោមយកចម្លើយបោះប៉ាងប្រធានមន្ទីរពេទ្យ
ហើយដូចជាមានចម្លើយកុយធួនហៅធួចខ្លះ យុទ្ធអាន ដោយឡែក បងពល និយាយអំពីចម្លើយកុយធួនម្ដង នៅក្នុង ដូចជាក្នុងពិធីបុណ្យ 17 មេសា 1977 កាលនោះកុយធួនកត់សរសេរថាគាត់នៅក្នុងសមាជិកមជ្ឈិមបកគាត់ជាបុគ្គលទី 9 យ៉ាជាបុគ្គលទី 10 កបណ្ណដល់ចម្លើយសារភាព យ៉ាកត់សរសេរអត់ណែកុយធួនកត់សរសេរថា យ៉ាបញ្ជាគាត់ យ៉ាងនេះ បញ្ជាគាត់យ៉ាងនោះ នៅពេលហ្នឹងឯងខ្ញុំចាំច្បាស់ថាបងប៉ុលមានប្រសាសន៍ថាក្រោមទួងបៈអាធុជវាបិណ្ឌនៅពីលើអាយាក៏ប៉ុន្តែក្រោមទួងសេអាអាយាវនៅពីលើអាធុជនេះក៏និយាយនៅក្នុងពិធីបុណ្យនឹងតម្រង់ដូច្នេះសរុបមកវិញនេះពីចូលក្នុងការដែលខ្ញុំអធិប្បាយទៅហើយសរុបមកវិញ តែមួយម៉ាត់ទេគឺបកកុំនេះកម្ពុជានៅមានពេលខ្លះយកចម្លើយសារភាពរបស់អ្នកទោះទៅឃោសនាអ្នកដែលយកទៅឃោសនានឹងមានបងប៉ុលនិងបងសុនសេននេះខ្ញុំសូមបញ្ចប់ប៉ុណ្ណេះ At this stage, I'd like to show the witness the document. This is document D229.1. The English ERN of this document is 0006901. The Khmer ERN is 0028561. And the French ERN is 0031-4947. May I please have the court officer pass this document to the witness. អរគុណមន្ត្រីរដ្ឋបាលតុលាការទទួលឯកសារពីមេធាវីយកទៅជូនសាក្សីពិនិត្យ Can I also have our case manager bring it up on the screen? Witness, have you seen this document before? អនុញ្ញាតប៉ុន្តែក៏បីលើកក្រោយគឺសម្រាប់ស្នើសុំទាំងពីរតែម្ដងទៅវាស្រួលដល់អង្គជំរះសម្រាប់វាជាវិងការបញ្ចាំងឯកសារនៅលើអេក្រង់ទូទស្សន៍រួចទើបតែស្នើសុំជាក្រោយ Certainly, Your Honor. Witness, have you seen this document before? អសរដែលសរសេរនេះគឺអសរមិត្តប៉ុនក៏ប៉ុន្តែឯកសារនេះជាក់ស្ដែងខ្ញុំឃើញនៅពេលក្នុងសវនាការសំណុំរឿងលេខ 001នេះខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ប៉ុណ្ណេះ Did you see the document during your time as chief of S21? ពេលដែលលោកជាប្រធានស.21នោះលោកបានឃើញឯកសារនឹងដែរទេពេលនោះ អរគុណជំរាបប្រសាសន៍លោកប្រធានពេលដែលខ្ញុំនៅធ្វើប្រធានមន្ទីរស.21ខ្ញុំមិនបានអានឯកសារនេះទេ
Can you identify for the court the date of the document and its title? បញ្ជាក់ជូនតុលាការបានទេអំពីចំណងជើងនៃឯកសារនិងកាលបរិច្ឆេទរបស់ឯកសារនេះ អរគុណ ជំរាបសួរលោកប្រធានចំណងជើងរបស់ឯកសារនេះគេដាក់ថែមឲ្យក្រោយទេរបាយការណ៍សរុបរបស់មន្ទីរស-21ហើយចំណែកមិត្តប៉ុនកតសេនេះកតសេពីកណែចម្ពុះទី1ទៅរបស់គាត់ហើយចំណែកកាលបរិច្ឆេទចុងក្រោយនេះមិនមែនមិត្តប៉ុនទេកតសេគឺមិត្តហោអនុលេខារបស់ខ្ញុំកតសេចប់ស21 12778ដូច្នេះមិត្តហោគាត់បានអានមិត្តអន់ឲ្យអានហើយមិត្តហោគាត់ទៅសេអញ្ចឹងទៅDo you know what the document is about? Do you know why it's called the final joint plan? នេះជាឯកសារអ្វីដែរមិនបានជិះមានចំណងជើងថាអំពីផែនការរួមចុងក្រោយ អរគុណ ជំរាបសួរលោកប្រធាននៅពេលថ្ងៃមួយនោះក្នុងវគ្គសិក្សាឆ្នាំ1977បងសំសិនហៅខ្ញុំទៅប្រាប់ថាមិត្តសរុបមើលខ្សែខ្មាំងដែលចាំអនុសរ21យកមកឲ្យខ្ញុំដើម្បីឲ្យខ្ញុំសរុបទូទាំងប្រទេសមកដល់ផ្ទះវិញមកដល់កន្លែងវិញខ្ញុំហើយមិត្តប៉ុនមកប្រាប់ថាមិត្តសរុបទៅខ្ញុំក៏ធ្វើមួយដែរប៉ុន្តែដោយក្រោយមកការងាររវល់ពេកនៅស21ហើយមេខ្ញុំបងសំសិននោះក៏បែកទៅអ្នកលឿងបាត់តាំងពីថ្ងៃ15ខែសីហា1977ទៅគ្មានអ្នកណាបាននឹកមានដល់ឯកសារនេះទេខ្ញុំទៅសេមិនចប់ទេបោះខ្ញុំទៅសេមិនចប់ទេទៅសេបានដល់2-3ទំព័រប៉ុណ្ណឹងដូច្នេះមិត្តប៉ុនក៏ទៅសេបានប៉ុណ្ណឹងបោះគាត់ហើយក៏ឲ្យមិត្តហួរអានដូច្នេះមូលហេតុដែលនាំឲ្យមានការសរសេរឯកសារនេះវាមានមូលហេតុរបស់វាច្បាស់លាស់គឺបងសំសិនបញ្ជាឲ្យស21សរសេរសរុបខ្សែខ្មាំងនៅក្នុងមន្ទីរស21នេះខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ប៉ុណ្ណេះWitness, I draw your attention to part B of the document. This part is titled Substance of the Summary. And it reads, The Soviets are the head of the treasonous machination. The Vietnamese were the executants, implementers. The US imperialistsColluded with the Soviets by compelling the Thais to provide supplies to the Khmer Sarai in Thailand. Inside the country, the CIA agents and particularly the Vietnamese expansionists cooperated to implement the same scheme in constant contact with the outside. Do you see that?អរគុណខ្ញុំបានឃើញគ្នាទាំងនេះWhere does the content for this document come from? តើចំណងជើងឬក៏ខ្លឹមសារនៃឯកសារនេះបានមកពីណាដែរ សាស្ត្រីកុមារតន់ឆ្លើយតបនឹងសំណួរស្ដាប់ការជំទាស់របស់មេធាវីកាលពីក្តីជាមុនសិនសូមអញ្ជើញលោកមេធាវី
Thank you, Mr. President. I apologize for interrupting, and I don't mean to be sticking to details, but as I recall, the gentleman indicated earlier that he had not seen the document. Now, some questions were posed. I didn't object, though they were, in my opinion, objectionable. Now we're asking the gentleman to speculate. Unless they can lay a foundation, and an attempt is not being made to lay one thus far, I would object to the gentleman being posed this question because it calls for speculation. Thank you. Yes, I do, Your Honor. Do you require the ERNs again? Yes, the English ERN is 00069031. The French version is ERN 00314947. And this is known as document D229.1, and it's also known as D288/6.5/2.29. Your Honor, would it be helpful to ask the Lok Prithean ta Lok Kang Kieu aikasa dal Mithavi
nằm nàng đang đang rót vào ni từ tu sét ban bằng hai lục mà mình ni tá lục thọ ban khơi vì môn mộc đại rồi tí bịa tha vì môn ni miền này tha môn pê đại xã xây đào từ khay cam nơi chụp mộc ong chụp nuôi chụp rẻ ni miền cà khơi nơi khnông long rồi bọp cam ở chia về chia tay nâng rứ miền cà khơi còi mộc tiên còn té cứ mun nằm lòng pê lấy cá cỏ hài xả xây một đỉnh đao chỉ buộc một ong chỉ đường chấm rẻ ta lúc đã khơi nâng bàn an ai cả xa nâng đai tí cứ lòng một học quân chỉ mới được sang lục bát thiên ai cả xa đi khi ông khơi chỉ lực tìm mũi cứ nơi khăn ông xã văn nà cá chỉ sơn ông đứng lấy sôn sôn mùi การยาไรสหประเทศนี้เป็นจุดปกครองเขมเลยเต๋อเจียซอนานาเขมจุดมีเดียการยาไรสหประเทศนี้ถ้าซอมันปนก็การยาไรสหประเทศนี้ตกเตยมันสูงน้อมไอติดเตยไออย่างไหนเขมเขมบานสำนักมันมาจับอยู่ติดตกในประเทศอยู่เปรคลักของเขมบานเมลได้ไอจีพีเซนในเปรทึสในการยาไรสหประเทศนี้ปกครองเอาเขมเขมบานอ่านมันนึกถึงสมบัติจับอันนั้นว่าเอาอย่างไรสำหรับเรื่องการจำตัวหรือเปล่ามีทวีอันตรายชีวิตการเปลี่ยนใจโลกอิงสุรีได้บานจำตัวตั้งแต่การในดาวไอกระซานี่โดยมีทวีการเปลี่ยนใจนั่นคือขมิ้นประสาทเพียบดีมีทวีดำนางดำดังรับรับปีนี้อาจจะมันโตการตั้งสมโนในดาวมาจุบสะใสเลยปัญหาต่างๆได้คลุนยูลเธอเคยทำเป็นไปย้อยนองการดึงดาวจะเปียป้อนดังเอกสารนิบานWitness, from your knowledge of the contents of this document, when you have had a chance to read it, would you agree that the contents, even from the summary in Part B, resembles some of the content of the confessions? Okun.ខ្ញុំសូមជំរាបសាសលោកប្រធានខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ថាខ្លឹមសារនេះវាស្របទៅតាមលោកទស្សនៈដែលបកកំណត់ថាអ្នកណាខ្លះជាខ្មាំងខ្មាំងមានចែកជា3ប្រភេទអញ្ចឹងក៏ប៉ុន្តែឧទាហរណ៍នេះឧទាហរណ៍ដូចថាชุกเตะต้องใบหมับหนึ่งเจียกาเดินมัดป้นสารบติดตามจำไรสารเพียบได้คลุนยกบานลอยเมียนเตือนกรรมพองปุกคุณเตะต้องยุนตะยุนพองจีบิซ่าจะแข่งไทยตามมารยาสดเลขาดำบ้อนมารอยประมวยปุกซ้ายเนื้อเปียบต้องเอาดิสต์ได้การได้มาฟ้อนไปไอ้จะเลยจำลายสารเพียบนั่งคุ้มสมบัติปั่นนั่งเฉยยังไงจะได้ Monsieur le Président, nous n'entendons pas la traduction, la réponse à la question. Nous avons un problème d'appareil. Est-ce que nous pouvons juste arrêter quelques instants et le temps de changer l'appareil de ma console. Your Honours, it is now very much apparent that we would benefit from a little bit more time. The civil party side represents a large number of clients who have suffered from a range of different experiences during the Khmer Rouge regime. We have clients from various victim groups suffering various
various types of specific and targeted discrimination, persecution, and some amounting to genocide. All victims want to know the truth more than anything else. The truth is an absolute essential part to their moving on and to them receiving justice and some accountability. And we implore your honours for some more time to give us the opportunity to ask questions on behalf of our clients which are pertinent to their concerns and to their experiences during the Khmer Rouge time. លោកត្រីមានពេលវេលា12មីនិតទៀតWitness, given that we don't have that much more time, I'd like to move on to a different topic. You mentioned in evidence that Nun Chia had asked S21 to record the responses of two Vietnamese prisoners of war per week for broadcasting. Do you remember saying that? អរគុណជំរាបប្រសាទលោកប្រធានរឿងពិតគឺថ្ងៃ8មករា1978បងនួននេះហៅខ្ញុំទៅធ្វើការបាននេះថាក្រោយមីតិញរំលឹកមហាជ័យជំនះរបស់កងទ័ពបដិវត្តកម្ពុជាទៅលើកងទ័ពវៀតណាមនេះបងនួនហៅខ្ញុំទៅធ្វើការថាលើមិត្តសួរចម្លើយឆ្លើយសឹកវៀតណាមហើយថតសម្លេងមកទឹកឲ្យបាន2ញាក់ទុកគេទៅផ្សាយតាមមជ្ឈុនេះជាបទបញ្ជាមួយដល់ទៅខ្ញុំក៏ចាប់ដើមធ្វើខ្ញុំនៅចង់ចាំបានថាអ្នកទូវៀតណាមដែលយកទៅសួរចម្លើយឲ្យថតដាក់ខ្សែអត្តមងគេនឹងឈ្មោះអឺវ៉ូឌីងោមកដល់21ថ្ងៃ6មករា1978នេះក៏ចាប់ផ្ដើមសម្ដៅការញឹករហូតមកមកអាទិត្យឲ្យបាន2អ្នកជុំគាត់នឹងគឺខ្ញុំសូមបញ្ចប់ប៉ុណ្ណឹងAre you aware of any radio broadcasts in which the senior leaders called for adverse or discriminatory treatment against the ethnic Vietnamese civilians in Cambodia? ការរើសអើងចំពោះអនិកជនវៀតណាមនៅកម្ពុជាវាត្រូវចាប់ផ្ដើមឡើងក្រោយ17មេសាបន្តិចដោយលន់នល់ដេញចេញទៅតាមរយៈមិនដឹងជាអង្គការស្អីទេកាកបាទក្រហមក៏មិនដឹងអង្គការជនភៀសខ្លួនក៏មិនដឹងក៏ដេញចេញចាប់កាត់ចាប់ប្រមូលវៀតណាមដេញចេញទៅឯចំណែកនៅក្នុងតំបន់រំដោះឆ្នាំ1978សំទោសឆ្នាំ1973ឆក់ឱកាសដែលលេយន់គាត់ស្នើសុំអនិកជនវៀតណាមយកទៅបោះឆ្នោតប៉ុលពតដេញបណ្ដោយមិនដេញត្រឹមតែអនិកជនវៀតណាមទេវាដេញទាំងពួកកងទ័ពវៀតណាមដែលស្នាក់អាស្រ័យនៅកម្ពុជាហើយនិងពួកមន្ត្រីវៀតណាមផងដូច្នេះចិត្ត1973នឹងអស់ការដេញអនិកជនវៀតណាមទាំងខាងប៉ុលពតនិងខាងលន់នល់នេះគ្មានផ្សព្វផ្សាយតាមទូរទស្សន៍អឺវិទ្យុអីទេIn evidence earlier, you mentioned that Pol Pot had ordered for the removal of the Vietnamese from Cambodia. Could you describe the scale of the move and, if possible, and in your knowledge and observations, how many were actually deported?
ខ្ញុំអរគុណជំរាបសួរលោកប្រធានអោយតែសំណួរចូលអំពីចំនួនខ្ញុំអត់ឆ្លើយរួចទេព្រោះខ្ញុំមិនមែនជាអ្នកអនុវត្តជាក់ស្ដែងពេលនោះខ្ញុំនៅមន្ទីរ13ដល់ក្រោយមកប្រហែលជាក្នុងឆ្នាំ1960ខ្ញុំបានឬអីទេទៅប៉ុលពតក៏បើកវគ្គកាត់និយាយក្នុងវគ្គអូឌីសិននីមួយនិយាយឲ្យចំគឺសំសែនក៏និយាយក្នុងវគ្គអូឌីសិននីមួយថាតាំងពីចិត្តណាមកម្លេះយើងមិនដែលបានបញ្ចេញអានេះគឺជំនាញវៀតណាមឲ្យចេញពីកម្ពុជាដូច្នេះ
During your experience of those times, do you recall any policies coming from the Communist Party of Cambodia to eliminate and exterminate the Vietnamese people in Cambodia? នៅក្នុងបកកុម្មុយនីសកម្ពុជាមិនដែលចាត់ទុកជនជាតិវៀតណាមអានិកជនវៀតណាមថាជាជនជាតិភាគតិចបើចាមែនបកកុម្មុយនីសកម្ពុជាចាត់ទុកជាជនជាតិភាគតិចដូច្នេះខ្ញុំសូមបញ្ជាក់តែប៉ុណ្្នឹងទេប៉ុន្តែហើយសំណួររបស់មេធាវីខ្ញុំវិញហើយសូមចង់ដឹងសូមសួរបញ្ជាក់ថែមទៀតមក I do apologize, Your Honours. My headset is just not working, so I missed that response. I'll now change headset. Witness, if you could just repeat that response briefly, if possible. អរគុណជំរាបសួរលោកប្រធានរឿងដែលខ្ញុំនិយាយអំបញ្ញមិញនេះគឺបកកុម្មុយនីសកម្ពុជាមិនដែលទុក យួនដែលរស់នៅក្នុងទឹកដីខ្មែរថាជាជនជាតិភាគតិចគេចាត់ទុកជាអនិកជនគេហៅថាអនិកជនយួនអនិកជនចិនអនិកជនវៀតណាមអនិកជនចិនដោយឡែកបើនិយាយពីចាមវិញមែនគេចាត់ទុកជាជនជាតិភាគតិចក៏ប៉ុន្តែសំណួររបស់មេធាវីសួរខ្ញុំតរទៅទៀតជួយពេញបញ្ហានេះខ្ញុំវិញឲ្យសុំមេត្តាសួរម្ដងទៀតចុះ You just mentioned that the Communist Party treated the Cham as a minority group. Was there a distinction between Khmer and non-Khmer in relation to the Cham? Were they distinct because of ethnicity or religion? Were they distinct because of ethnicity or religion? គេមានប្រសាសន៍លោកប្រធានចាំជាទូទៅខ្មែរយើងចាត់ទុកជាជនជាតិភាគតិចចំនួនស៊ីនុកាន់ហៅខ្មែរអ៊ីស្លាមឯចំណែកចំនួនប៉ុលពតនេះខ្ញុំឃើញថាគេហៅប្រជាជនអ៊ីស្លាមនៅតែអ៊ីស្លាមដូចគ្នាចាត់ទុកជាជនជាតិភាគតិចដូចគ្នា In your knowledge, experience, and observations of the time, in your personal capacity, as well as in your capacity within the party, could you speak about whether the Cham were treated with discrimination or differential treatment, whether they were singled out, and whether they were persecuted or treated differently from others? អរគុណចំណាប់ប្រសាសន៍លោកប្រធាន
ពីឆ្នាំ1945ដល់ឆ្នាំ1954បកប្រជាជនបដិវត្តកម្ពុជាមានគោលនយោបាយមួយប្រមូលកម្លាំងចាមឲ្យចូលរួមការបដិវត្តវីរៈជនចាមដែលលេចឈ្មោះចំនួននោះមាន2នាក់គឺម៉ាត់លីនិងតាម៉ានតាម៉ាននឹងឪពុកបងម៉ាត់លីក្រោយឆ្នាំ1954បកកុម្មុយនីសកម្ពុជាទុកចាមចោលអត់មានគោលនយោបាយប្រមូលកម្លាំងចាមទេទុកចោលមកដោយឡែកទៅពីឆ្នាំ1970ដល់ឆ្នាំ1975បកកុម្មុយនីសកម្ពុជានៅតែទុកចាមដោយឡែកដដែលទេដូច្នេះចាមបែកនៅពេលរដ្ឋប្រហារនោះចាមបែកខ្ញែកមួយចំនួនចាមទៅធ្វើទាហានឲ្យលន់នល់ជាក់ស្ដែងសុះម៉ាត់គាត់ពាក់ស័ក3បញ្ជាការអនុសេនាធំស្រះស្រង់ប្រតិបត្តិការការពារផ្លូវលេខ5ចន្លោះពីឧដុង្គទៅលង្វែកដែលឡែកនៅតំបន់25មានយុវជនចាមមួយចំនួនដែលស្នើហាបដិវត្តចូលធ្វើកងទ័ពដល់ក្រោយមកក្រោយ17មេសា1975ទើបឃើញនយោបាយមួយជំលះពួកមូស្លីមទាំងអស់ចាមក៏ដោយមិនចាមក៏ដោយចេញពីដងទន្លេនិងពីតាមបណ្ដោយព្រំដែនខ្មែរវៀតយកទៅឧដងនិងយកទៅពីយប់ដូច្នេះការបំបែកបែបនេះក្នុងវត្ថុបំណងតែមួយទេគឺយកចាមយកពួកមូស្លីមទៅរត់ដំក្នុងពលកម្មហើយឲ្យមូស្លីមរសាយអំពីអ៊ីស្លាមបដិសេធអ៊ីស្លាមឬក៏មិនប្រតិបត្តិជាអ៊ីស្លាមមិនប្រតិបត្តិជាមនុស្សសាសនានេះខ្ញុំសូមសរុបប៉ុណ្ណឹងWe've seen in the Constitution that there is a section on religion and a mention of reactionary religions. Was the Cham religion and was the Buddhist religion considered by the party to be reactionary? សាសនាប្រពុទ្ធហើយនឹងអ៊ីស្លាមក៏ដូចជាខុងជឿនិយមក៏ដោយបកកុម្មុយនីសកម្ពុជាមិនចាត់ទុកជាសាសនាប្រតិកិរិយាទេចាត់ទុកសាសនាប្រតិកិរិយាគឺគ្រីស្ទសាសនាទាំងកាតូលិកទាំងប្រូតេស្តង Vì vì đầm nàng đầm đầm rộng lý ốc phê lệ Xong chơi lục Đầm nàng bị nhà ăn rạch chết Good morning, Mr. President. Good morning, Your Honours. Good morning, Council. Good morning, General Public. Your Honours, the prosecution just taking this moment to seek clarification as to the procedure to put prior statements of witnesses and obviously we're talking about this particular before the chamber. Yesterday, Your Honours gave a ruling កាលពីម្សិលមិញអង្គក្នុងជំរះបានបញ្ជាក់ហើយថានឹងត្រូវឲ្យយើងខ្ញុំដាក់ចម្លើយការស្ដាប់ចម្លើយកំណត់ហេតុនៃការស្ដាប់ចម្លើយសាក្សីទាំងឡាយនៅចំពោះមុខអង្គក្នុងជំរះហើយត្រូវកំណត់អត្តសញ្ញាណឲ្យបានច្បាស់លាស់Judge Laverne stated that would be done whilst the witness was present in the chamber. ការដាក់ចម្លើយនេះគឺធ្វើឡើងនៅពេលដែលសាក្សីមានវត្តមាននៅចំពោះមុខអង្គជំនុំជម្រះដូច្នេះខ្ញុំសូមសួរបញ្ជាក់ថាតើសេចក្តីសម្រេចនេះមានអនុភាពយ៉ាងម៉េចទៅលើអនុ 172/5
where it states how documents would be put before the trial chamber. And as your honours have designed a system where the documents by the party would be put before the chamber at special hearings. And those special hearings have been had. And other than certain to the documents that the prosecution would like to put before the chamber, other than annexes 12 and 13, and in the decision on the 2nd of March 2012, you state that document categories annex 12 and 13 will be dealt with in a written decision pending before the chamber and are consequently not at this stage scheduled for oral argument. Also, in that decision, further states at paragraph 7, further directions regarding documents where necessary proposed by the Nguyen Chia defence, and those contained in Annex 12 and Annex 13, which is the prior witness statements on which this witness has the five statements contained within that. Following the issuance of the trial chambers pending decision in these areas. Certainly, the presumption that had been put before the chamber. The prosecution's question is, does the prosecution or other parties wait for that decision to come in relation to Annex 12 prior statements, or from now on is the procedure that as a witness appears in court that those prior statements are put before the chamber specifically? Secondly, in just another point of clarification, request of clarification, Your Honour, in paragraph 4 of E172/5, it states, all documents attached to the written records of interviews of witnesses or civil parties who have testified to date, and those witnesses, civil parties and experts identified in memorandum E172 for the next trial session will be considered as having been put before the chamber and the testimony of that individual unless objected to by the parties during the testimony. Our next question, Your Honours, is by that paragraph, does that mean by inference that when a witness appears in court, that their written records are automatically placed before the chamber unless objected to by the very fact that it states that all the attachments are presumed to be placed before the chamber. If that is the case, Your Honour, does that dispense with the requirement of the prosecution or any party to identify all of the prior statements when the witness appears? It seems to be the case. Your Honours, if that is not the case, in relation to prior statements, Annex 12 and 13, it's necessary for the prosecution to put those prior witness statements before the chamber, and they're not presumed to be put before the chamber under paragraph 4, the prosecution would seek to put these prior statements of this witness before the chamber. But before we do so, we would just seek clarification on that, because certainly we were of the view that a written decision would be forthcoming in relation to Annex 12, and secondly, that this memorandum from the trial chamber creates a presumption that prior statements, particularly of this witness and others, are presumed to be put before the chamber. And as Your Honours are aware, the prosecution has intended to put all
which was filed on the 19th of April 2011. Thank you very much, Mr. President. I'd like to support this request for clarification. I think we urgently need a decision on these particular issues on how to put witness statements before the chamber and whether that can be hurt. We are particularly concerned about another point which was touched upon by International Council for Khieu Samphan yesterday, and that is what is the value, the probative value of statements which have been put before the chamber but which were not discussed in court. I'll try to make myself clearer. We are in the first trial of many trials. We are not allowed, and we're not intending to do so, to question this particular witness at length about topics which are not on the agenda, for example, S21 or any other topics which are not on the agenda of the first trial. What is the value of the statements given by this witness which cover areas which are not covered by the first trial? Will the trial chamber rely upon those statements? We maintain that it is not possible without the defence having been allowed This witness to come back when this 21 is put on the agenda. So the question is, as far as we're concerned, not necessarily are those, or how are we going to put his statements before the chamber, but the question is, are you going to rely upon those statements? Thank you, Mr. President. I too welcome some clarification. Though, as I understand, the request from the prosecution is slightly different today than it was yesterday. Yesterday they were also talking about a testimony of the gentleman from the previous trial. So I guess you would need some clarification when they say statement. Does the prosecution also mean the entire testimony? Now, having said that, here's the problem that I see with the prosecution's point of view. They spend 6 days, approximately 6 days, questioning the gentleman on a variety of issues. And then on top of that, they want to have some 60 or 70 or whatever statements that he's given over the period of several years, if you count also what he talked about during the trial. Then it's our turn to cross-examine or to examine the witness. Now, normally we would be examining him, A, based on what the prosecution and the civil parties have done, but also what may be in the statements that we think may be useful in order to either impeach the witness or to clarify a point or establish a point that may be relevant to the defense case or cuts against the prosecution case. In what the prosecution is proposing, however, makes it virtually impossible for the defense to figure out what exactly is the evidence that they're trying to adduce.
is the evidence what comes from the prosecutor, from the witness on the stand, plus any statements that he's confronted with or shown, or everything else that may be in the file. We would agree that at some point some additional statements might need to come in. However, there needs to be a showing, some sort of a showing, as to why those statements could not have been shown, or those documents could not have been shown to the witness when he was being examined. So, for instance, if it was due to time constraints that they were not able to go to certain statements that the gentleman indicated had made, then they can make a proper request for those statements to come in. If, on the other hand, for instance, and I suggest that this may be one of the tactical decisions that the prosecution is making, they decide to leave some statements alone, hoping that they will come in automatically, and then they could rely on them in their closing brief. Then it puts us at a great disadvantage. And I think that's what they're suggesting. They want to have their cake and eat it too. They can't have it both ways. I think the trial chamber has to make, has to inform the parties whether everything comes in irrespective of what we do in court, or whether only parts of the file come in, subject to leave and subject to making a proper articulation as to why those documents or statements in this instance could not have been used or shown to the witness at the time. Thank you. Change look may be copy day location upon. But some of them look at him. If you but some control jump poor as some now, the eye on to know Jamaria some right, the learn the tape with he, Nika, come not and be Jam Light about Satsani. You look on to know Jamaria Banchi of High Tar, Satsai, Jetu Togumian Jam Light. Chào anh, lớp bị muối hay đôi chợ sợi đôi xạ xây ở lục đội ní miền chậm lại đòi tự học sập chiến đôi chân này bao sân chia ca cầm ca mình ban bằng hai ở chợ lẹ nơi không xã mình ăn can y tế hơi dương che theo tự vô chậm lại tiếng ăn nú mau bị chà ná cứ khơi tha viên miền phiệt phong mang chào anh viên tiếng chậm lại khá viên miền phiệt tôi khnien nó phong đại hay chúng chưa tha cáp bị mất sao mấy lục vị thiên ban rụm lực âm pi vị thiên bảy sập âm pi cho bảy đại bằng hai pi phiêu đại tu yoga ban đại ông chúng chúng biết hàng lực yoga phật tăng tiếng lai yoga mọi bị chà rán nú thôi chỉ một tháng tha tao tại miền cả su đỉnh đau rư chẳng hỏi nát còn sân khép từ lư khâm sa này phật tăng tiếng ông nú rư ai cái sa tiếng nú đảm bảo ai ở trong quốc gia chúng tôi mới thuê cả xâm lại thuê chế phát tạng và xâm hóa quân. Quân hệ xâm chơi mê tử vi nó múc đồng năng đâm năng rõ vào vị ní. Oui, Monsieur le Président, Mesdames et Messieurs les Juges, j'avoue que je suis toujours surprise par l'évolution de ces débats sur les déclarations qui ont été faites pendant le temps de l'instruction par les parties qui sont entendues ici, soit comme accusés, soit comme partie civile, soit comme témoins. Il me semble que la Chambre a déjà dit clairement que tous les PV d'audition faits par les juges d'instruction pendant la période d'instruction étaient considérés comme produits au débat à partir du moment où la personne concernée était entendue ici. Par conséquent, tous les PV d'audition de M. Kengek et autres sont versés au débat. Il appartient à chaque partie d'utiliser ou non le contenu de ces déclarations. Si l'accusation ne le fait pas, c'est son choix.
rien n'empêche la défense d'utiliser une partie des déclarations qui ont été faites par ce témoin, comme par les accusés, comme par les parties civiles. En revanche, je crois qu'il est vraiment important que la Chambre précise qu'il y a une distinction, vraiment une différence, vraiment claire, entre ces PV d'audition et toute autre déclaration écrite qui aurait pu être faite par une personne, les autres déclarations n'ayant pas la valeur juridique des procès-verbaux d'audition, qui eux sont encore une fois, je suis désolée de le répéter, des pièces de procédure et qui sont versées au débat, votre Chambre l'a dit et l'a redit à plusieurs reprises. Ce n'est donc pas une surprise. Quant à la force probante, je crois que votre Chambre appréciera bien sûr la force probante le moment venu et que le débat n'a pas lieu d'être aujourd'hui. Et votre Chambre, bien sûr, tiendra compte des faits qu'elle juge et non pas de la totalité des faits. Ça me semble aller de soi. Mais en tout cas, je crois que pour les PV d'audition, je crois qu'il est vraiment utile de rappeler une fois de plus très clairement ce qu'il en est. Votre Chambre l'a déjà dit, me semble-t-il. Merci. Thank you, Mr. President. I think there are two points here. One is, what is the procedure to place the document before the chamber? And as we've discussed, based on your memo, we believe that the statements are presumed to be before the chamber. If that's not correct, we would like some clarification on that. The other issue is whether or not there are objections to the statements going in. The first issue is that we would like clarification is what is the procedure and whether or not this witness's statements are presumed to be before the chamber by the very fact of the memo E172/5. Và ở lần này đời miền Pành Hà chào lần đời Phía Kỳ vẽ bọn nâng ách cơ xa cầm nọt hẹn sẽ đập tùm lời xã xây đại bàn thư vừa nông đồng nạ ca môn môn nâng cư chẳng phụ mục chắc rộm sự kết hay cục đồng bình với lia xong lầm ôm nâng xùm rã hơi ông chìm ra bạc ca xùm rã cần lạc máu
ដោយចាប់ពី2នាទីទៅរហូតដល់ម៉ោង11សូមអញ្ជើញចូលវិញដើម្បីបន្តកិច្ចដំណើរការសម្មនាការហើយអនុរិយមន្ត្រីគុំខាំងឲ្យអញ្ជើញខាងកាអ៊ីវហៅដូចនឹងទៅកាន់បន្ទប់រងចាំសម្រាប់សាក់សៃហើយនឹងឲ្យអញ្ជើញគាត់មកកាន់កន្លែងផ្ដល់តិខេកម្មនៅក្នុងបន្ទប់សម្មនាការវិញនៅម៉ោង11សូមអញ្ជើញលោកមេធាវីសូមអរគុណសូមគោរពលោកប្រធានលោកសិស្សស្រីជាក្រុមហាដោយសារបញ្ហាសុខភាពជាពិសេសបញ្ហាជឺចង្កេះឆ្អឹងខ្នងជឺជើងលោកអៀងសេរីស្នើសុំលះបង់សិទ្ធិក្នុងការចូលរួមដោយផ្ទាល់ក្នុងទុកសវនាការសម្រាប់ថ្ងៃនេះពេញតែម្ដងក៏ប៉ុន្តែសូមសិទ្ធិចូលរួមដោយប្រយោលពីបន្ទប់រងចាំខាងក្រោមអាស្រ័យនេះសូមលោកប្រធានមេត្តាពិចារណានិងសម្រេចសូមអរគុណបានស្ដាប់ដំណើរសុំរបស់ជនជាតិចោតអៀងសេរីដែលបានធ្វើឡើងតាមរយៈមេធាវីការពារក្តីរបស់គាត់ស្នើសុំលះបង់សិទ្ធិមិនចូលរួមតាមដានកិច្ចដំណើរការសម្ដានការដោយផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សម្ដានការនេះដោយសូមទៅតាមដានកិច្ចដំណើរការសម្ដានការពីចម្ងាយតាមប្រព័ន្ធទូរទស្សន៍ពីបន្ទប់មួយខាងក្រៅបន្ទប់សម្ដានការនេះក្នុងរយៈពេលពេញមួយថ្ងៃចាប់ពីពីនេះទៅរហូតដល់ចប់សម្ដានការសម្រាប់ថ្ងៃនេះដោយមូលហេតុបញ្ហាសុខភាពមិនអាចអង្គុយតាមដានកិច្ចដំណើរការសម្ដានការដោយផ្ទាល់យូរបានអង្គជំរះសម្រាប់យល់ព្រមតាមដំណើរសុំរបស់ជនជាប់ចោតអៀងសេរីដែលបានស្នើសុំតាមរយៈមេធាវីរបស់គាត់លះក្នុងការលះបង់សិទ្ធិមិនចូលរួមក្នុងកិច្ចដំណើរការសម្ដានការដោយផ្ទាល់នៅក្នុងបន្ទប់សម្ដានការនេះទៅបន្តតាមដានកិច្ចដំណើរការសម្ដានការពីចម្ងាយពីបន្ទប់មួយស្ថិតនៅក្រោមបន្ទប់សម្ដានការនេះតាមរយៈប្រព័ន្ធទូរទស្សន៍សម្រាប់ពេញមួយថ្ងៃនេះអង្គជំរះតម្រូវឲ្យក្រុមមេធាវីការពារក្តីនោះអៀងសេរីប្រគល់មកឲ្យអង្គជំរះភ្លាមនៅលិខិតលះបង់សិទ្ធិចូលរួមសកម្មការដោយផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សន្និបាតនេះដោយចុះលេខាឬក៏ផ្ដិតស្នាមរៀបដៃជាក់ច្បាស់ពីជនជាប់ចោតអ៊ីងសេរីហើយនឹងបង្កប់ឲ្យផ្នែកសោតទួសភ្ជាប់ប្រព័ន្ធសោតទួសសម្រាប់ជនជាប់ចោតរូបនេះតាមដានកិច្ចដំណើរការសកម្មការពីចម្ងាយពេញមួយថ្ងៃរសៀលនេះហើយបង្កប់ឲ្យអនុរិយមន្ត្រីឃុំឃាំងនាំជនជាប់ចោតអ៊ីងសេរីទៅកាន់បន្ទប់ខាងក្រោមដែលរៀបចំទុកជាមុននៅឧបករណ៍សោតទួសសម្រាប់គាត់តាមដានកិច្ចដំណើរការសកម្មការពីចម្ងាយចុះសម្រាប់ចុះកោកឈរ